같이 기도드리겠습니다. Vamos a orar juntos. 은혜와 사랑이 충만하신 주님 감사합니다. Dios Padre, llenas de amor y gracia, te damos muchas gracias. 죄악 가운데 소망 없이 살던 저희들을 불쌍히 여기시고 찾아와 주셔서 구원해 주심을 감사합니다. Gracias por buscarnos y por venirnos a nuestras vidas, a nosotros que vivíamos sin esperanza en este mundo. 특별히 또 주님의 몸된 교회를 허락하시고 교회 가운데 지체로 나머지 생에 살 수 있도록 도와주심을 감사합니다. También damos gracias por darnos la iglesia y por permitirnos vivir por ti, Señor. 팬데믹이라는 큰 재난 속에 저희들을 보호해 주시고 지금까지 함께해 주심에 감사를 드립니다. Gracias por protegernos y por estarnos juntos a nosotros en medio de esta pandemia. 또 올 한 해 많은 영혼들을 구원받게 하시고 주님의 자녀 삼아 주심에 감사를 드립니다. También damos gracias por salvar a muchas almas en medio de este año y también por usarnos a nosotros. 오늘 주일을 맞아 또 우리 형제 자매들 줌을 통해서 또 현장에서 함께하고 있습니다. Este día estamos juntos, reunidos ante tu palabra. 더욱 주님을 의지하며 주님 다시 올 날을 기다리며 더욱 소망 가운데 살기를 원합니다. Y queremos vivir más para ti, Señor, en medio de la esperanza, esperando a ti. 아직 구원받지 못한 가족들 또 주변 영혼들 많이 있습니다. Todavía nos quedan muchas familias o muchas almas de nuestro alrededor que todavía no han podido recibir la salvación. 하나님께서 하루속히 구원받게 도와주시고 또 마지막 때를 사는 저희들을 귀하게 사용해 주셔서 더 많은 영혼들이 구원받기를 원합니다. Ayúdenos para que cada una de esas almas puedan recibir la salvación y úsenos preciosamente para que podamos servirte en ese trabajo tan grande. 또 아르헨티나 많은 영혼들이 이 귀한 복음을 기다리고 있습니다. Y muchas almas de Argentina están esperando a este evangelio. 우리를 또 세우시고 보내셔서 주님의 거룩한 복음의 역사를 이룰 수 있는 저희들 되게 도와주옵소서. Levántenos y envíennos para que podamos ser usados ante tu historia de la predicación. 또 내일 일을 우리가 알 수 없지만 주님 만날 날을 기약하며 또 하루하루 살아갑니다. Aunque no sabemos sobre mañana, cada día vivimos esperando tu llegada. 올해 또 하나님 앞에 부족한 것들 또 돌아보고 새해를 맞이하는 저희들 되게 도와주옵소서. Ayúdenos para que podamos mirar todas nuestras faltas y todos nuestros errores que hayamos cometido en este año y para que podamos ser mejores cada vez más. 오늘 모든 시종을 주 성령님께 의지하며 예수 그리스도 이름으로 기도드리옵나이다. Todo el tiempo confiamos en ti y oramos en el nombre de Jesucristo. 아멘. Amén. 아르헨티나도 오미크론 바이러스로 인해서 또다시 감염률이 높아지고 있습니다. En Argentina cada vez se está aumentando los porcentajes cada vez se están aumentando los números de las personas que se han infectado por el nuevo virus. 얼마 전까지만 해도 500명대로 코로나가 급격히 줄었는데 지금은 다시 18,000명, 2만 명을 향해 달려갑니다. Hace unos meses, la infección de las personas infectadas se habían bajado hasta 500 personas, pero ahora se subió nuevamente hasta 18,000 personas. 그리스도인들이 전도하고 모이는 데 많은 지장을 갖게 됩니다. Y por eso ahora estamos teniendo muchos problemas en reunirnos junto a la iglesia.
그러나 이런 팬데믹 기간에도 전도는 멈춰지지 않고 계속 진행됩니다. Pero en medio de esta pandemia, las predicaciones no se están parando y cada vez se está predicando a más almas sin parar. 오늘 많이 못 오셨는데 하루속히 바꾸나를 좀 맞으셔서 같이 이렇게 하면 좋겠습니다. Hoy muchos hermanos no han podido venir, pero espero mucho que rápidamente se vacunen y puedan volver a la iglesia todos juntos. 우리가 나라가 하는 일에 또 따라야 되고 또 교회가 하는 일에 믿음을 가지고 쫓아간다면 절대 불이익이 올 수 없습니다. Si seguimos, si obedecemos lo que dice el país, si seguimos lo que dice la Biblia, entonces no tendríamos ningún problema. 그래서 우리의 어떤 잘못된 그 뉴스가 우리가 또 순종하는 데 많은 걸림돌이 될 수 있습니다. Pero también podría ser que nos haga problemas si obedece, podría ser que nos haga problemas las falsas noticias. 그래서 그런 것에서 우리가 구별돼서 살아가는 것은 너무 중요합니다. Por eso es muy importante diferenciar en todas las cosas. 주님이 오실 날이 마지막 때인 건 틀림없습니다. Porque ahora estamos viviendo en los últimos tiempos para que llegue Jesús. 세상은 점점점 죄악과 그리고 자연의 재난들이 증가하고 있습니다. Y en el mundo cada vez se está aumentando de maldades y de desastres de la naturaleza. 탄소 배출이 세계 곳곳에서 감축을 하는 협약을 하지만 나라마다 그걸 지키지 않죠. Y hay muchas contaminaciones en cada parte del mundo y los países no están cumpliendo las promesas, ¿no? De proteger la naturaleza. 자, 그런 큰 작은 일도 지키지 않으므로 그 자연 재난을 우리 인간이 그대로 되돌아봤습니다. Por eso, como las personas no obedecen como las personas no obedecen en cada cosa pequeña, ahora cada vez se está aumentando los desastres de la naturaleza. 그래서 곳곳에서 세계에 불이 나고 토네이도, 홍수 그런 많은 재난들이 지금 우리는 눈앞에 보고 있습니다. Y cada vez nosotros estamos viendo los maremotos, terremotos o las tormentas. 하루아침에 그 폭풍 토네이로 인해서 집이 다 날아가는 그런 일들이 우리는 뉴스를 통해서 보지 않습니까? Y a veces vemos en las noticias que muchas casas se han volado por las tormentas. 네. 또 천년 만에 또 홍수가 나고 또 한파가 닥쳐서 세계적으로 자연 재난이 계속 증가하고 있습니다. Y cada vez que estamos viendo que hay más desastres de la naturaleza en cada parte del mundo. 코로나도 마찬가지죠. El coronavirus también. 좀 줄은가 싶으면 또 다른 변이가 나타나서 계속해서 지구를 또 우리 인간 사회를 위협하고 있습니다. Cada vez que se parecía que estaba reduciendo el porcentaje de los infectados, se aparece un nuevo virus, se aparece un nuevo coronavirus y cada vez no se baja este porcentaje. 점점점 정부와 세계적인 나라들은 더 통제를 그리고 이 바쿠나를 강요하고 있죠. Y ahora vemos que en todos los países están obligando, ¿no? A tener la vacunación. 그래서 이 바쿠나를 안 맞음으로 많은 주변에 제약들이 따릅니다. Y por no haber recibido la vacunación, muchos tienen problemas. 그러니까 이제 이 바쿠나를 안 맞으면요, 슈퍼에서도까지 통제하면 물건 살 수가 없어요. Entonces, como nos está controlando mucho la vacunación, entonces luego podría controlarnos hasta en supermercados y podría pasar que no podamos comprar nada si no hemos vacunado, ¿no? 기름을 넣어도 바쿠나 맞은 거 보여달라 그러면
없으면 어떻게 기름 넣겠어요? Si al llenar la gasolina, al llenar la gasolina del auto, si nos piden esa carta, ese papel de la vacunación, entonces, ¿qué pasaría a las personas que no tienen las vacunaciones? 아마 적그리스도가 오기 위한 준비지 않을까 하는 생각이 듭니다. Por eso pienso que ahora es una preparación para la llegada del verdadero falso Cristo. 네? 여러분, 적그리스도가 이 땅에 오기 전에 그리스도인들은 하늘나라 공중에 주님을 맞이하게 됩니다. Antes de la llegada del falso Cristo, todos los cristianos son llevados hacia el cielo 강력하게 이제 이 세상을 통치합니다. y después fuertemente gobierna a todo el mundo, ¿no? 오른손이나 이마에 표를 받게 한다고 돼 있어요. En la Biblia dice que harán tomar la marca en la mano derecha o en la frente. 자, 지금은 바쿠나를 안 맞아도 내가 조금 불편하지만 적그리스도가 출현할 때는요. 그 표를 받지 않은 사람은 다 죽는다고 돼 있어요. Por ahora, podría ser que estemos un poquito molestos por lo que nos controla la vacunación, pero cuando venga el verdadero falso Cristo, nadie podrá vivir, todos serán gobernados por el falso Cristo. 우리가 주님 만날 마지막 끝자락에 사는 건 틀림없습니다. Y es verdad que ahora estamos viviendo en los últimos puntos del mundo. 올해도 이제 5일 남았습니다. 5일. También ahora falta 5 días para que acabe este año. 자, 그리고 새해를 하나님 또 우리에게 기회를 주신다면 우리는 이제 주님 만날 모습으로 우리의 삶을 방향을 정하고 살아가야 될 겁니다. Y si Dios nos permite un nuevo año, entonces deberíamos decidir nuestras vidas para dar a Dios. 노아 시대 때 노아가 방주를 다 만들었죠. En los tiempos de Noé, Noé había preparado el arca. 그리고 마지막 징조로 암수한상을 하나님이 다 불러서 방주 안에 들여보냈습니다. Y después, cuando Noé terminó el arca, Dios trajo a cada pareja de las especies de los animales y los metió al arca. 노아가 할 수 있는 일은 마지막에 방주에 들어가서 이제 마지막 외침을 가족들과 친족들에게 했을 겁니다. Y lo único que podía hacer Noé era gritar hasta el último momento de entrar al arca, hacia sus familias, hacia sus amigos, hacia sus conocidos. 많은 사람들은 먹고 마시고 또 시집가고 장가가고 사고 팔면서 그 노아의 일에 관심을 갖지 않았습니다. Pero muchos solamente compraban, bebían, tomaban y se disfrutaban la vida y no tenía interés a la palabra de Noé. 우리는 과거의 그 역사를 교훈 삼습니다. Y nosotros aprendemos de las historias del pasado. 우리도 마지막 때 돼야 될 징조를 다 보여주셨어요. Ahora Dios nos mostró todos los señales del fin del mundo. 적그리스도가 출현하기 위한 준비 과정도 지금 보고 있지 않습니까? Y también ahora estamos viendo cómo se está preparando para la llegada del verdadero falso Cristo. 자, 우리에게 나머지 시간이 얼마나 주어질지 모르겠어요. No sabemos cuánto tiempo más nos permite Dios. 올해는 이제 5일 남았고 또 내년에 또 어떤 일이 벌어질지 아무도 모릅니다. Ahora solamente nos queda 5 días para que acabe este año y no sabemos cuántos días más nos permitirá. 재난은 우리가 알고 맞는 게 아니라 갑자기 오는 거예요. 재난은. Un desastre no viene porque queremos, sino viene de repente. 그러나 그리스도인들은 그런 재난과 환란의 바람 전에 우리를 보호해 주시고 또 피할 길을 예비해 주신다고 말씀하셨어요. Pero la Biblia dice que antes que vengan los desastres, Dios nos protegerá. 그러나 그 보호와 피할 수 있는 방법은 바로 교회 안에 있습니다. 교회. Pero Dios nos protege y nos da el camino para esquivar esos desastres a los que están dentro de la iglesia. 교회 밖에서는 보호받을 수가 없어요. Fuera de la iglesia no se puede ser protegido. 주님이 오실 때 교회를 데리러 오셔요. Cuando Dios llegue a este mundo, llevará a la iglesia. 그래서 우리가 교회 생활하는 것은 마지막 때 너무나 중요합니다. Por eso es muy importante vivir dentro de la iglesia.
자, 오늘은 지난번에 이어서 그리스도에 대한 말씀을 계속 배울 겁니다. Hoy, a la continuación de la semana pasada, hoy vamos a aprender sobre Cristo. 그리스도의 죽음에 대해서 여러 차례 우리가 함께 배웠습니다. Muchas veces hemos aprendido sobre la muerte de Cristo 자, 오늘은 그리스도의 평강에 대해서 좀 같이 나누려고 합니다. y hoy vamos a aprender sobre la paz de Cristo. Vamos a buscar Colosenses Vamos a buscar Colosenses, capítulo 3, capítulo 3, versículo 15. versículo 15. 읽어주세요. Y la paz de Dios gobierne en vuestros corazones, a las que asimismo fuisteis llamados en un solo cuerpo, y sed agradecidos. 올해 우리에게 가장 큰 은혜가 있다면 예수님을 만나서 구원받은 거라고 생각합니다. Si hay una gracia más grande que pudimos haber tenido en este año, yo pienso que es lo que hemos recibido la salvación. 여러분 평안하시죠? Tienen paz, ¿no? 아마 올해 팬데믹 기간에 우리 아르헨티나 교회도 가장 많은 영혼들이 구원을 받았습니다. A través de esta pandemia, en la iglesia de Argentina, muchas almas han recibido la salvación. 주님을 만나서 구원받는 것이 이 땅에서의 가장 큰 평안이요 위로입니다. Conocer a Cristo y vivir con Cristo en este mundo es la paz más grande que podemos tener en este mundo. 그 평강 가운데 살아가는 건 너무 중요하죠. Y es muy importante vivir en medio de la paz. 하나님 우리에게 평강을 주셨고 우리는 그 일에 감사로 화답합니다. Dios nos dio la paz y nosotros debemos vivir en esa paz. 주님은 우리에게 평강을 주시고 우리는 주님께 감사를 드리면 이 땅에서 그보다 더 아름다운 삶이 어디 있겠습니까? Si Dios nos da paz y si nosotros agradecemos por esa paz, entonces, ¿qué vida más hermosa podría haber en vez de esto? 세상의 어떤 것들을 통해서도 주님이 주신 평강과는 비교할 수 없어요. Ninguna cosa se puede comparar a la paz que Dios nos da. 로마서에 말씀합니다. En Romanos dice, 하나님의 나라는 먹는 것과 마시는 것이 아니요 오직 성령 안에서 의와 평강과 희락이다라고 말씀합니다. que porque el reino de Dios no es comida ni bebida, sino justicia, paz y gozo en el Espíritu Santo. 자, 성령 안에서 교회 안에서 평강을 누리고 기쁨을 누리고 또 의로운 삶을 살아가는 것이 이 땅의 최고의 축복이에요. Disfrutar la paz y el gozo dentro de Dios es la gracia más grande que podemos tener en este mundo. 점점점 주님이 오시기 전에 세상은 갈등과 그리고 전쟁에 대한 소문이 계속 증가하고 있어요. Cada vez que se acerca la llegada de Dios, en este mundo cada vez hay más desastres y peligros de la guerra. 지금 러시아가 우크라이나를 침공하자마자 그렇게 지금 아주 최고조 긴장되고 있어요. Ahora cerca de Rusia, muchos están teniendo preocupaciones por la guerra. 병력을 국경에다가 다 배치하고 있죠. Y ahora están poniendo los soldados a cada lado del país, ¿no? 일촉즉발입니다. 전쟁 나기 바로 직전이죠. Ahora están a punto de comenzar la guerra. 아마 우크라이나 사람들도 그 전쟁에 대한 두려움이 있을 겁니다. Y claramente los países contrarios tendrían temor, ¿no? 또 중국은 대만을 또 침공하려고. Y China están por invadir a Temas. 그리고 Temán. 중동에서는 계속 끊이지 않는 분쟁과 전쟁이 벌어지고 있어요. Y en el Medio Oriente cada vez hay problemas, hay peligros de la guerra y también hay conflictos entre los países. 여기 남미는 전쟁에 대한 뭐 그런 위험은 좀 덜합니다. Pero en Sudamérica hay menos peligros de la guerra a la comparación de otros países. 우리 한국만 해도 늘 전쟁에 대한 위협 속에 살았어요.
Solamente viendo a Corea, Corea también siempre vivía en problemas de peligros de guerra, 북쪽 그 김정일이 계속 미사일을 쏴대고 핵실험을 합니다. porque el presidente de Corea del Norte cada vez estaban tirando misiles a Corea y cada vez hacía experimentos de la bomba nuclear. 각 나라의 어떤 자기들이 원하는 것을 이루기 위해서 계속 분쟁이 나는 거예요. 그거를 중지할 수가 없는 겁니다. Y como quería, como cada país tenía problemas, como cada país tiene peligros y problemas de la guerra, no se puede detener. 물론 전쟁에 대한 소문이 날 때는 주님께서 오시지 않습니다. Y claramente, cuando hay peligros y anuncios de la guerra, Dios no llega en ese momento. 이제 전쟁이 이제 다 이제 없겠다, 평안하다. 이제 그때 이제 주님이 갑자기 오는 거예요. Pero cuando los países digan ya no habrá guerra, ahora todo ahora todo quedará en paz. En ese momento es el momento donde viene Jesús a este mundo. 그래서 이스라엘 사람들은 수천 년 동안 환란을 당하고 외부와의 전쟁을 치렀기 때문에 그들의 인사말은 평화였습니다. 평화. Y como Israel tuvo muchas dificultades y muchos conflictos en toda su historia, los saludos representativos de Israel es shalom, o sea, paz. 샬롬. Shalom. 왜 그 단어를 썼을까요? ¿Por qué usará esa palabra? 진정한 평화를 원하는 거예요. Porque quieren una verdadera paz. 예루살렘 성은 평화의 성입니다. El templo de Jerusalén es un templo de paz. 자, 우리 한국도 안녕하세요라는 단어로 인사말을 권합니다. En Corea también se saluda diciendo 안녕하세요. 그리고 식사하셨어요라고 물어봐요. Luego preguntan, ¿comiste algo? 그런 거 잘 안 물어보죠. 식사하셨어요가 인사가. Pero en Argentina no se pregunta, ¿no? 근데 우리는 어릴 때 그 소리를 많이 들었어요. Pero nosotros, desde nuestra niñez, hemos escuchado varias veces. 왜? ¿Por qué? 밥은 잘 먹고 있냐 이거예요. Porque cada vez nos preguntaba diciendo, ¿comiste algo? ¿Comiste bien? 가난했던 거죠. Eso es, porque en Corea, en el pasado, era un país muy pobre. 근데 지금은 그 말이 없어졌어요. Pero ahora no preguntan muchos si comió bien o no. 그러나 이스라엘 사람들은 지금도 샬롬이라는 인사말을 서로 권합니다. Pero en Israel, hasta ahora están saludando, diciendo shalom. 평안하십니까? ¿Tienes paz? 자, 이 평강은 너무나도 중요하죠. Por eso la paz es muy importante. 개인적으로, 가정적으로, 또 국가적으로 이 평화는 너무 중요합니다. Es muy importante paz entre familia, paz entre los países y paz entre las personas. 그래서 우리 인생은 정말 죄와 그리고 이 세상의 어둠과 그리고 사단 아래서 살기 때문에 진정한 평강이 없어요. Pero en este mundo, como todo el mundo está debajo de Satanás y debajo en medio del pecado, en ese mundo no puede haber un verdadero paz. 그리고 남을 이용해서라도 내가 성공해야 자기의 살아가는 방법을 찾습니다. Y muchas personas buscan muchas personas viven utilizando a otras personas para el logro de su vida. 그러나 예수님을 만나고 나서는 참된 평화가 내 마음에 이루어집니다. Pero después de conocer a Jesús, un verdadero paz se forma dentro de nosotros. 그럼 가장 평화스러울 때가 언제일까요? ¿Qué momento será el momento en que tenemos más paz? 그 어머니가 아이를 낳고 아이에게 젖을 물리고 있을 때 그 아이가 어머니 젖을 빨 때 가장 평화스럽다고 합니다. Se dice que cuando un bebé nace desde el vientre de su madre y cuando el bebé está tomando la leche de su madre, la madre se siente más paz en ese momento. 왜 그럴까요? ¿Por qué? 그 아이는 어머니 품속에 있는 그 자체가 평화한 거예요. Perdón, el bebé siente más paz cuando está en la mano de su madre. 아무 걱정이 없죠. Porque no tiene ninguna preocupación. 아이가 뭐 공부할 걱정이에요, 돈 벌 걱정이에요, 세상 살아갈 걱정이에요. ¿Acaso un bebé, qué preocupación tendría de estudiar o ganar dinero o vivir en este mundo?
Vamos a buscar Salmos 131. Salmos capítulo 131. 읽어주세요. Versículo 1 a 3 dice, Jehová, no se ha envanecido mi corazón, ni mis ojos se enaltecieron, ni anduve en grandezas, ni en cosas demasiado sublimes para mí. En verdad que me he comportado y he alcanzado mi alma como un niño destetado de su madre. Como un niño destetado está mi alma. Espera, oh Israel, en Jehová, desde ahora y para siempre. 네. 자, 이 어린아이가 얼마나 평화스럽습니까? ¿Qué paz tendría ese niño? 우리도 구원받을 때 꼭 이와 같아요. Y nosotros sentimos igual cuando recibimos la salvación. 구원받을 때 아무 걱정이 없어요. 이제 다 죄가 해결됐기 때문에 가장 큰 평화가 내 안에 왔습니다. Cuando recibimos la salvación, no tenemos ningún problema, porque la paz, un verdadero paz, se formó en nosotros. 구원받을 때는 내가 걱정하고 내가 가지고 있는 많은 문제들, 그런 모든 것들이 작아지게 돼 있어요. Porque cuando recibimos la salvación, todas las preocupaciones, todos los problemas y todos los pensamientos que teníamos hacia este mundo se hacen muy pequeños. 그리고 그 구원해 주신 그 은혜가 너무너무 큽니다. Y la gracia que tenemos por darnos la salvación se hace muy grande. 오늘이라도 죽으면 천국에 가니까 무슨 걱정이 있겠어요? ¿Qué preocupación tendríamos? Porque aunque morimos en este día, vamos al cielo. 구원받고 나면 그 큰 평강이 나의 모든 것들을 다 잊게 해주십니다. Y después de recibir la salvación, esa gracia nos hace olvidar todas nuestras preocupaciones. 자, 그런 주님이 나에게 주신 평강을 계속 유지하면 좋은데 시간이 지나면 그 평강이 점점 깨져요. Sí, y sería muy bueno mantener esa paz hasta la llegada de Jesús, pero es muy difícil mantener esa paz. ¿Por qué? 세상이 이제 눈이 떠지고 내 근심 걱정이 그대로 있는 거예요. Porque todavía seguimos viviendo en ese mundo y todavía tenemos preocupaciones en ese mundo. 그러나 우리가 성령 충만한 삶을 살고 교회 가운데 살아간다면 그 평강이 계속 지속될 겁니다. Pero cuando vivimos dentro de la gracia de Dios y cuando vivimos dentro de la iglesia, esa paz se permanece en nosotros. 주님께서 우리에게 성령을 주셨어요. Dios nos dio el Espíritu. 성령을 불어주실 때 주님이 말씀하십니다. Y cuando nos dio el Espíritu Santo, Dios nos dijo 너희에게 평강이 있을지어다. que habrá paz en nosotros. 그럼 구원받을 때 평강이 우리에게 왔죠? Cuando recibió la salvación, tuvo paz, ¿no? 구원만 주셨습니까? ¿Solamente nos habrá dado la salvación? 평강도 주신 거예요. No, también nos dio la paz. 그리고 우리가 주와 함께 살아간다면 그 평강이 계속 이어집니다. Y cuando vivimos en Dios, vivimos con Dios, esa paz permanece. 주님과 가까이 동행하고 복음과 가까이 살면 그 평강이 계속 강처럼 흘러요. Y si vivimos dentro de la iglesia y si vivimos dentro de la palabra de Dios, esa paz sigue corriendo como un río. 아무리 아파도 아무리 죽음 앞에 있어도 하나님이 주신 평강은 내 마음에 강처럼 흐르고 있어요. Aunque estemos enfermos o aunque estemos delante de la muerte, esa paz no se desaparece. 그러나 우리가 그 주님의 사랑에서 멀어질 때 이제 내 마음의 평강이 깨지는 거예요. Pero cuando nuestro corazón se aleja de Dios, esa paz se desaparece. 이사야, vamos a buscar 이사야 57장. Isaías, capítulo 57, versículo 19. versículo 19. Isaías capítulo 57, versículo 19, dice,
produciré fruto de labios, paz, paz al que está lejos y al cercano, dice Jehová, y lo sanaré. 자, 주님과 가까이 있을 때는 그 평강이 계속 유지가 됩니다. Cuando estamos cerca de Dios, esa paz se permanece. 우리가 잊지 말아야 될 게 있어요. Hay una cosa que no debemos olvidar. 이 세상에 살면서 많은 기념된 날이 있죠. Cuando vivimos en este año, en este mundo, hay muchos días como aniversarios, ¿no? 좋은 또 취업을 하는 날도 있을 것이며 결혼한 날도 있을 것이며 자녀들을 낳는 날도 있을 것이며 그러나 그보다 더 잊지 말아야 될 것은 예수님이 나에게 평강 주시기 위해서 죽어 주셨다는 것. Hay muchos días que celebramos para recordar el día en que nacimos o el día en que hemos casado o el día en que hemos entrado a la empresa cuando hemos tenido empleos. Pero una cosa que no debemos olvidar es que Jesús murió por nosotros para salvar a todos nuestros pecados. 우리 지난번 성찬 예식을 할 때 떡과 잔을 떼면서 잊지 말아야 될 것이 주님 우리에게 세 가지 가르쳐 주셨어요. Cuando hicimos la Cena Santa, hemos aprendido tres cosas. 주님이 나를 위해서 죽어 주신 거 그거는 잊을 수 없어요. No podemos olvidar que Jesús murió por nosotros. 그 피 흘려 주신 걸 어떻게 잊겠어요? ¿Cómo podríamos olvidar de ese derramamiento de sangre? 그거로 인해서 우리가 평강을 누리는데 Por eso nosotros estamos teniendo paz. 이사야 53장 6절입니다. Isaías capítulo 57, 53, perdone, versículo 5. 읽어주세요. Mas él herido fue por nuestras rebeliones, molido por nuestros pecados, y el castigo de nuestra paz fue sobre él, y por su llaga fuimos nosotros curados. 우리가 이거 잊을 수 있어요? ¿Podemos olvidar? 잊을 수 없어요. No lo podemos. 우리에게 평강 주시고 우리에게 하늘의 소망을 주시기 위해서 주님께서 피 흘리시는 거예요. Nos dio paz, y para dar esa paz, Dios derramó toda su sangre 채찍질을 맞아주시고. y fue golpeado con látigos. 여러분 죄인을 위해서 누가 나를 위해서 그런 채찍과 그런 많은 모욕을 받겠습니까? Pero ¿quién podría recibir todos esos azotes y todos esos sufrimientos por un pecador? 십자가는 하나님과 우리 사이를 연결해주는 다리입니다. La cruz es un camino que conecta la relación entre nosotros y Dios. 하나님과 원수되었던 죄인을 예수님으로 말미암아 화목해 하시고 우리에게 화평을 주시는 그것이 바로 십자가입니다. 십자가. La cruz es lo que nos da paz entre nosotros y Dios, que antes éramos enemigos por nuestros pecados. 그걸 우리에게 주신 거예요. Y nos dio eso. 우리는 세상 산이라고 정신없이 또 죄악 가운데 자기 육체적으로 살기 때문에 하나님이 주신 평강이 점점점 줄어드는 겁니다. Pero como nosotros cada vez vivimos más para el mundo, más para el trabajo, por eso cada vez nos alejamos más de la paz que Dios nos dio. 악인에게도 하나님은 동일한 은혜를 주셔요. Hasta los pecadores, Dios da la misma paz. 그러나 하나님의 자녀들은 그 마음속에 강 같은 평강을 주신다고 돼 있어요. Pero a los hijos de Dios, Dios da una paz como un río. 여러분 악인도 정말 그 삶을 보면 아주 바르게 살아가는 사람이 많습니다. Si vemos a los pecadores, hay algunos de ellos que viven haciendo muchas buenas obras. 감사하며 살아가는 사람들 많아요. Hay muchas personas que viven agradeciendo por su vida. 근데 우리 그리스도인들은 Pero nosotros 정말 구원에 대해서 감사하고 내가 이렇게 호흡하는 거를 감사하고 살아가냐 이거예요. verdaderamente vivimos agradeciendo sobre nuestra salvación y vivimos agradeciendo sobre nuestras vidas. 세상 잘 되어가는 것을 부러워하고 그것을 추구한다면 하나님이 우리에게 진정한 주신 평강은 깨져버리고 말 겁니다. Si cada vez vivimos teniendo envidias sobre
la paz, sobre este mundo. Y cada vez si vivimos siguiendo al mundo, entonces esa paz que Dios nos dio se quebrantaría. 세상은 세상의 것으로 만족하고 그것으로 그들의 삶의 목적을 삼아간다면 우리는 그렇지 않습니다. Si las personas del mundo se sacían con las cosas del mundo y viven por las cosas del mundo, nosotros no somos así. 홉 바모사 부스카르 홉 12 Job capítulo 12, 6 versículo 6. Dice, prosperan las tiendas de los ladrones y los que provocan a Dios viven seguros, en cuyas manos Él ha puesto cuanto tiene. 이게 부러워요? ¿Acaso tienen envidia a esto? 세상 그렇게 살아가요. 그것이 그들의 삶의 평화라고 생각하는 거예요. Las personas viven de esa forma, pero las personas piensan que eso es una verdadera paz. 잘 풀리는 경우도 많습니다. Y hay muchos casos en que las personas le van bien en este mundo. 그러나 그들은 미래에 대한 소망이 없어요. Pero ellos no tienen la esperanza del futuro. 그들에게 주지 않는 게 하나 있습니다. Hay una cosa que Dios nos da, que Dios no da hacia ellos. 무엇일까요? ¿Qué será? 바로 영혼의 평강이에요. 영혼의 평강. Es la paz espiritual. 우리는 잠잘 때 나를 구원해 주신 거 생각하면요. 그냥 감사와 평강이 내 마음에 이렇게 젖어들어요. Antes de dormir, si oramos dando gracias por nuestra salvación y por lo que nos salvó, dormimos teniendo mucha paz. 세상 사람들은 Pero las personas del mundo 돈 한 묶음 지어놓고 이게 돈이 자기의 기쁨을 주는 것처럼 착각합니다. viven, toda su vida viven agarrando el dinero, pensando que ese dinero daría felicidad hacia esa persona. 자기가 하는 일이 잘 돼요. Y todo le va bien en lo que hace. 그러나 그거 자기 마음속에 진정한 평강이 있냐고요. Pero ¿habrá una verdadera paz en ellos? 그에게도 요즘 시대같이 코로나가 오든 질병이 오든 어떤 문제가 오면요. 자기가 의지한 것들이 다 무너지는 거예요. Aunque si viven agarrando el dinero o el mundo o todas las cosas de este mundo, entonces al final se pierde. 그래서 잠언에 말씀하기를 의인은 쫓아오는 자가 없어도 도망하나 의인은 사자같이 담대하다라고 말하고 있습니다. Y por eso en Salmos, en Proverbios dice que hacia que un malvado, un pecador huye, aunque no hay personas que le persigue, pero un justo es valiente como un león. 자, 사자같이 담대할 수 있는 사람이 누굴까요? Pero ¿quién podría ser valiente como un león? 그리스도인이에요, 그리스도. Son los cristianos. 죽음 앞에서 담대할 수 있는 사람이 누굴까요? ¿Quién podría ser valiente frente a una muerte? 그리스도인이에요, 그리스도. Son los cristianos. 어떤 부자도 죽음 앞에 담대히 설 수 없어요. Cualquier rico no puede ser valiente en frente a su muerte. 하나님이 우리에게 주신 평강은 내 마음속 깊이 흐르고 있다는 거예요. La paz que Dios nos dio está corriendo fuertemente dentro de nosotros. 물론 잘못된 교리에 빠져가지고 거짓된 평화도 있습니다. 거짓된 평화. Y claramente hay un paz falso que podríamos tener por las malas doctrinas. 근데 마음속 깊이는 항상 두려운 거예요. Pero dentro del corazón siempre tienen temor. 왜 두려울까요? ¿Por qué tienen temor? 교리가 그 사람을 여지껏 속아서 거짓된 평화를 줄 수 있지만 정말 거듭나지 않으면 죽음 앞에 두려운 거예요. Porque podría ser que una falsa doctrina esté dando paz hacia esa persona, pero aún así, delante de la muerte, tiene temor hacia la muerte. 웨슬레는 목사된 지 13년 만에 구원을 받습니다. El Wesley tuvo la salvación después de los 13 años que estuvo viviendo como pastor. 그가 미주 여행을 갈 때 배가 파손이 됐어요. Y cuando estuvo viajando a otro lugar, el barco se naufragó. 그 죽음 앞에 생각하니까 자기가 너무 두려운 거예요. Y delante de su muerte,
tenía mucho temor. 여러분, 목사가 왜 죽음 앞에 두려워해요? Pero un pastor, ¿por qué tendría tanto temor delante de su muerte? 그도 그 구원이라는 것을 경험하지 못한 거예요. Porque no se había experimentado el renacimiento. 그런데 저 배미창에 모라비아 교도가 죽음 앞에 찬송을 하는 거예요. Pero otra región, un grupo de personas estaba cantando, estaba alabando antes de morirse, antes de su muerte. 자, 저들의 믿음과 나의 이 믿음이 무엇이 다르냐 이거예요. Por eso pensaba, ¿qué diferencia tendrá mi fe con la fe de esas personas? 바로 사단에게 속아서 거짓된 평화를 외쳤던 거예요. Eso es porque estaba gritando una paz falsa, engañado por Satanás. 헤레미야, 마모사 보실까요? 헤레미야 5초. 온세. Jeremías capítulo 8, versículo 11 dice, y curaron la herida de la hija de mi pueblo con liviandad, diciendo paz, paz, y no hay paz. 아, 교회 열심히 다니면 천국 갈 거야. 걱정하지 마. 목사가 인정해 줬습니다. Muchos pastores dicen, si esfuerzas dentro de la iglesia y trabajas duro dentro de la iglesia, algún día podrás ir al cielo. 때로는 선한 행을 열심히 하면 나름대로 거기에 오는 만족감이 있어요. Y a veces las personas se sacian haciendo buenas obras en este mundo. 그러니까 그 가짜라는 거예요. 가짜. Pero todo es falso. 하나님이 주신 평강을 우리는 누려야 됩니다. Debemos tomar la paz que Dios nos da. 하나님 그걸 우리에게 주셔요. Y Dios nos da esa paz. 평강만 주시는 게 아니라 우리에게 힘도 주셔요. 힘도. No solamente nos da paz, sino también nos permite la fuerza. 신앙생활 아주 멋지게 하는 사람은 아주 힘이 있죠. 힘. Las personas que viven fuertemente la vida cristiana tienen mucha fuerza, ¿no? 평강을 기반으로 한 신앙에 힘이 있어요. 힘. Porque en su base tiene paz y con la base de paz están teniendo mucha fuerza en vivir su vida cristiana. 저 아르헨티나에 와서 제일 부러운 게 있어요. Hay una cosa que me sorprendí cuando vine a Argentina, 아르헨티나 사람이 힘이 있어요. 힘이 있어요. porque los argentinos eran muy fuertes, 여자들도 힘이 엄청 세요. hasta las mujeres eran muy fuertes. 야, 저게 신앙의 힘으로 살아간다면 얼마나 좋을까. Y viendo a todas esas personas muy fuertes, pensaba, si esa fuerza lo usan y si esa fuerza se dirigiera hacia Dios, entonces ¿cuánta fuerza podría tener la iglesia? 그럼 막 도와줄 수 있잖아요. 그렇죠? Entonces podría ayudar con fuerza. 근데 데빌해. 데빌해. 저도 지금 데빌합니다. 지금. Ahora yo también estoy muy débil, 데빌하면 도와줄 수가 없어. pero si es débil, no se puede ayudar. 하나님 우리에게 평강과 힘을 주셔요. 힘을. Dios nos da paz y fuerza. Vamos a buscar Salmos 29. Versículo 11. Salmos 29. Salmos capítulo 29, versículo 11. Jehová dará poder a su pueblo. Jehová bendecirá a su pueblo con paz. 힘도 주시죠? Nos da fuerza, ¿no? 평강도 주시죠? También nos da paz. 이 평강과 힘을 주는 사람에게 두려울 게 없어요. Pero quien tiene esa paz y el poder que Dios da, no tiene temor. 무엇이 두렵겠어요? ¿Qué temor tendría? 다윗은 하나님을 의지하고 살았던 왕이었죠. El rey David era un rey que vivía obedeciendo a Dios. 그러나 왕이 되기 전에 그가 목동 생활하면서 늘 하나님을 찬양하고 늘 하나님을 의지하고 살았습니다. Pero antes de ser rey, siempre vivía
siendo pastor y vivía alabando a Dios. 사자가 곰이 양을 물어가면요. 가서 쫓아가서 그 사자 입에서 곰의 입에서 양 새끼를 뺏었어요. Y cuando un león llevaba, o cuando un oso llevaba a las ovejas, David perseguía a esos animales y le golpeaba y sacaba a sus ovejas desde la boca de esos animales salvajes. 자, 사자를 때려 누울 수 있는 힘이 있는데 다른 사나운 짐승이 와도 무서워할 이유가 없죠. Pero tenía fuerza de ganar hasta esos animales salvajes. Pero ¿qué temor tendría hacia los otros animales? 우리가 주님이 주신 평강과 주님이 공급하신 힘을 얻는다면 이 작은 일을 우리는 그걸 두려워하지 않습니다. Si obtenemos esa fuerza, ese poder y esa paz que Dios nos permite, entonces podemos vivir sin temor a este mundo. 사자를 맨손으로 이길 수 있는 힘이 있는데 무엇이 두렵겠어요? Tenemos poder de vencer a un león, pero ¿qué temor tendríamos? 주님이 또 지켜주신다고 했어요. Y Dios también nos dijo que nos va a proteger. 우리의 얼굴을 항상 보고 지켜주신다고 약속해 줬어요. Dios prometió que siempre nos mirará, que siempre nos miraría y siempre nos va a proteger. 그리고 평강 주시길 원하는 거예요. Y nos quiere dar paz. Número 6, vamos a buscar, número 6. Números capítulo 6. Versículo 26. Números capítulo 6, versículo 26. Dice, Jehová, alce sobre ti su rostro y ponga en ti paz. 여호와께서 그 얼굴을 내게 향하시고 평강 주기를 원한다라고 말씀합니다. Jehová alza sobre nosotros su rostro y nos pone paz. 우리도 마찬가지잖아요. Nosotros también. 평강 주시길 원해요. Dios nos quiere dar paz. 여러분 평강하셔요? ¿Tienen paz? 바울 사도께서 여러 지역에 전도하고 그들을 다시 만날 때 항상 물었던 것이 있어요. Apóstol Pablo visitaba a cada lugar donde predicaba y luego volvía y iba a muchos lugares. Y hay una cosa que siempre preguntaba. 서신서라는 것은 그 지역의 형제 자매들에게 보내는 편지입니다. 편지. Y cada vez enviaba una carta hacia los hermanos. 그들에게 늘 시작말이 있어요. Y hay una palabra que siempre preguntaba al principio. 주님의 은혜와 평강이 있기를 원하노라. Siempre decía, deseo que haya paz y la bendición de Dios. 저희도 그래요. Y la gracia de Dios. Nosotros también. 형제님, 평안하세요? Siempre preguntamos a los hermanos, hermano, ¿tiene paz? 이렇게 직접 말을 안 해도 그것이 있는 거예요. Aunque no lo decimos directamente, siempre tenemos ese corazón hacia los otros hermanos. 주님의 은혜를 받으시나요? ¿Tuviste la gracia de Dios? 주님은 우리에게 은혜 주시고 평강 주시길 원하는 거예요. Dios nos quiere dar paz y gracia. 우리 그걸 받아야 돼요. Y nosotros debemos recibir. 그 은혜와 평강이 어디 있겠어요? Pero ¿dónde habrá esa paz y esa gracia? 구약의 성전을 통해서 예수님 당시에는 예수님에게 은혜와 진리가 충만했습니다. Antes, en el Antiguo Testamento, Jesús estaba llena de paz y llena de gracia. 자, 지금 Ahora, 교회 안에 하나님이 우리에게 주시고자 하는 은혜를 두셨어요. ahora Dios dio esa paz y esa gracia dentro de la iglesia. 교회 생활만 제대로 하면요, 하나님이 때마다 일마다 나를 지켜주시고 때마다 일마다 나와 함께 하시고 때마다 일마다 나를 도와주시는 것을 우리는 느낄 수 있어요. Pero si tan solo estamos permanecidos dentro de la iglesia, entonces en cada momento Dios nos protege y en cada momento Dios nos da paz. 근데 그것이 벗어나 있는 거예요. 은혜를 받을 수가 없어요. Pero si están alejados, entonces Dios no puede dar esa gracia y ese gozo. 세상은 죄, 환난의 사단의 역사로요. 휩쓸려서 영원한 지옥으로 데려가는 거예요. El mundo cada vez se está dirigiéndose hacia el eterno infierno
por Satanás. 우리 그리스도인들은 그곳에서 보호받기 위해서는요, 늘 하나님의 은혜 가운데, 교회 가운데 머물러 있는 겁니다. Y si queremos ser protegidos dentro de esa tormenta de maldad, entonces debemos estar permanecidos dentro de la iglesia. Vamos a buscar segundo Tesalonicenses. Versículo capítulo 3. Versículo 16, 17 hasta 18. Segunda de Tesalonicenses, capítulo 3, versículos 16 a 18. Dice, y el mismo Señor de paz os dé siempre paz en toda manera. El Señor sea con todos vosotros. La salutación es de mi propia mano, de Pablo, que es el siglo en toda carta mía. Es así escrito. La gracia de nuestro Señor Jesucristo sea con todos vosotros. Amén. 평강의 주께서 때마다 일마다 우리에게 평강 주시길 원한다라고 했습니다. Como dice en la Biblia, dice, y el mismo Señor de paz os dé siempre paz en toda manera. El Señor sea con todos vosotros. 자, 위기 속에서도 우리를 지켜주시고, También nos protege dentro del peligro. 꼭 우리가 주 안에서 하나님 보시기에 잘못 살 때도 하나님이 나를 또 도와주시는 거예요. Y si vivimos incorrectamente dentro de Dios, entonces Dios también nos salva de esos problemas. 자, 우리는 그걸 느끼고 살아야 됩니다. Y debemos vivir sintiendo esa ayuda de Dios. 때마다 일마다 하나님이 나를 도와주시고 평강 주시길 원하는 거예요. De toda manera y en todo tiempo, Dios nos ayuda. 정말 그걸 느끼기 위해서는요, 우리가 주님 안에 거해야 되는 거예요. Y para vivir sintiendo esa ayuda, debemos permanecernos dentro de Dios. 다윗이 그 험난한 세월을 살았어요. David vivió una vida en muchos tiempos dentro del sufrimiento. 사울의 쫓김으로 생명의 위협을 받는 그 긴 세월을 살았습니다. Vivió muchos tiempos sintiendo el peligro de la vida porque Saúl le perseguía para matarlo. 만약에 누군가 나를 해하려고 하고 누군가 나를 해코지 한다면 불안해서 어떻게 살겠어요? Pero si alguien nos intenta matar en cada momento y si alguien nos persigue a cada rato, entonces ¿cuánto temor tendríamos? 그러나 그런 그가 권력자고 아주 큰 힘을 가진 자라면 더 두렵겠죠. Pero si la persona que nos persigue tiene un gran poder y si la persona que nos persigue está en un lugar muy alto, entonces aún más tendríamos temor, ¿no? 그러나 다윗은 그런 어려운 상황 속에서도 주님이 주신 평강과 그 마음속에 흐르는 평강을 결코 사라지지 않습니다. Pero en medio de esa situación, David no tenía temor, y David tenía paz. 우리 그걸 믿어야 돼요. Y nosotros debemos creer. 그 시편 23편 우리 벽에다 붙여놓고 외우고 그걸 벗삼아 살아야 돼요. Cada vez debemos memorizar el Salmos capítulo 23 y cada vez debemos ir memorizando. 시편 23편 Salmos capítulo 23. Versículo 1 a 6, dice, Jehová es mi pastor, nada me faltará. En lugares de delicados pastos me hará descansar. Junto a aguas de reposo me pastoreará. Confortará mi alma, me guiará por sendas de justicia, por amor de su nombre. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno. Porque tú estarás conmigo. Tu vara y tu callado me infundirán aliento. Aderezas
aderezas mesa delante de mí en presencia de mis angustiadores. Unges mi cabeza con aceite, mi copa está rebosando. Ciertamente el bien y la misericordia me seguirá todos los días de mi vida, y en la casa de Jehová moraré por largos días. 예. 비록 죄로 말미암아 징계로 쫓김을 당하고 또 죽음의 위협까지 놓여 있습니다. David estuvo en muchos peligros de la muerte y siempre tenía peligros en su vida por, por el pecado de por David. pecado. 그러나 다윗은 이 시편 23편에 나와 있는 대로 하나님을 그대로 믿은 거예요. Pero como dice en Salmos, en Salmos capítulo 23, David creía tal como estaba Dios. 징계로 많은 고통을 받았지만 다윗 마음속에는 결코 부족함이 없습니다. Aunque tuvo muchos castigos por su pecado, el corazón de David no se cambiaba. 그리고 내 영혼을 소생시켜 줄 것이다. Y David decía, aunque pase la muerte, Dios revivirá su alma. 지금은 사망이 음침한 골짜기를 통해도 주님이 나를 지켜주실 것이다. Aunque su muerte pase aunque ande en valles de la sombra de muerte, porque Dios lo salvará. 지금은 가장 어려운 시기를 보내고 있는데 그 어려운 시기 속에서도 자기는 주님이 주신 평강과 은혜는 넘쳐나는 거예요. Y aunque estaba en situaciones más peligrosas y más difíciles de sus vidas, no soltaba esa paz y ese gozo que Dios le había dado. 여러분 죽음이 가까운다고 생각해 보세요. Piense que su muerte está cerca. 무엇이 더 중요할까요? ¿Qué será más importante? 여러분 전쟁 와중 속에 무엇이 더 중요할까요? ¿Qué será más importante? 여러분 전쟁이 났어. Por ejemplo, hubo una guerra. 돈이 필요해요? ¿Se necesitará dinero? 직장이 필요해요? ¿Se necesitará algún empleo? 안 필요해요. No. 전쟁이 난 때는 제일 중요한 게 음식과 물이에요. 음식과 물. Lo más importante cuando hay guerra es agua y comida. 돈이 많다고 해서 더 많은 음식을, 더 많은 물을 가질 수 없어요. Aunque tenga mucho dinero, no puede resolver esos problemas de comida. 죽음 앞에서 무엇이 나를 위로해 주겠냐. ¿Quién nos podría dar consolación cuando estemos delante de nuestra muerte? 주님밖에 없습니다. Solamente Dios. 주님이 우리에게 평강 주시고 그리고 우리에게 주를 위해서 살아갈 때 큰 상급을 주시다고 약속해 주신 거예요. Solamente Dios nos da paz y solamente Dios nos prometió que nos daría bendiciones y galardón cuando vayamos frente a Él. 그래서 우리는 구원받고 이 땅에서 주님이 주신 평강 가운데 하늘을 향해서 달려가는 거예요. Por eso vivimos siguiendo a Dios en este mundo. 어떻게 하면 한 사람 더 전도할까? 어떻게 하면 교회 생활할까? 어떻게 하면 주님의 말씀을 더 알아갈까? 이것이 우리의 삶의 목적이 되는 거예요. 목표가 되고. ¿Cómo podría predicar más almas? ¿Y cómo podría vivir más por Dios? ¿Y cómo podría alejarme más del mundo? Eso debería ser nuestros propósitos de la vida. 먹고 사는 것 때문에 내가 가장 중요한 걸 잊어버린다면 얼마나 주님이 한탄하겠어요. ¿Cuánta tristeza tendría Dios si vivimos perdidamente por las diversidades de este mundo? 주님이 말씀합니다. Dios dijo 두려워하지 말고 근심하지 말라. que no temas, 하나님이 계시지 않냐. porque está Dios. 우리 아버지가 있는데 무엇이 걱정이냐 이거예요. ¿Qué temor tendríamos si está el Padre? San Juan, vamos a buscar. San Juan. 14. veintisiete. San Juan, capítulo 14, versículo 27, dice, la paz os dejo, mi paz os doy. Yo no os la doy como el mundo la da. No se turbe vuestro corazón, ni tenga miedo. 세상의 근심도 말고 두려워하지도 말라라고 돼 있어요. Como dice aquí, nos dijo que no temamos y ni tengamos miedo. 책임져 주시겠다는 거죠. Que se hará cargo de nuestras vidas. 구원만 딱 주고 끝나는 게 아닙니다.
No es que solamente nos da la salvación y se termina, 주님이 우리를 다시 만날 때까지 우리를 책임져 주시는 거예요. sino hasta la llegada de Jesús, Dios se va a encargar de nuestras vidas. 부모가 자녀를 낳고 그리고 책임을 져주잖아요. Como cuando nace un bebé, los padres se hacen cargo de la vida de su bebé. 언제까지? ¿Hasta cuándo? hasta cuándo? 부모가 자녀들 낳고 언제까지? ¿Hasta cuándo se hace el cargo de la vida de su bebé? 이 땅에 살아가는 동안은 부모가 자식하고 관계가 계속 유지되는 거예요. Mientras que los padres estén vivos en este mundo, siempre sigue la relación con el hijo. 우리 부모가 좀 능력이 있고 우리 부모가 좀 힘이 있어요. Si el padre tiene poder y si el padre tiene fuerza, 걱정하요? entonces tiene preocupación. 또 이번 문제 우리 아버지가 해결해 주시겠지. No, sino siempre piensa, este problema podría resolver mi padre. 믿어야 돼요. Y hay que confiar. 어려울 때 어떻게 해야 돼? Si tenemos dificultades, ¿qué hay que hacer? 이거 부탁하면 돼. Solamente hay que pedir al Padre. 누구한테? ¿A quién? 하늘의 아버지. Al Padre que está en el cielo. 형제 자매들이나 세상에 도움 구할 거 없어요. No hay razones de pedir ayuda hacia las personas de este mundo, 하늘을 우러러보고 하나님께 도움을 구하는 거예요. sino debemos mirar el cielo y debemos pedir a Dios. 그럼 우리를 도와주고 지켜주는 거예요. De esa forma, Dios nos ayuda y nos protege. 결국은 신앙생활을 바르게 할 수 있는 거예요. Y de esa forma podemos vivir correctamente la vida cristiana. 요한복음 16장 33절입니다. San Juan, capítulo 16, versículo 33. Dice, estas cosas os he hablado para que en mí tengáis paz. En el mundo tendréis aflicción, pero confiad, yo he vencido al mundo. 여기 이긴다고 돼 있죠. Aquí dice, ¿no? Que va a vencer el mundo, que ya está vencido el mundo. 그 왜 평강이 깨지고 왜 우리가 주님께 의지를 못하냐 이거예요. Entonces, ¿por qué la paz se quebrantará? ¿Y por qué no podemos confiar a Dios? 그 좋은 마음이 다 어디로 갔냐 이거예요. ¿Y dónde se habrá ido todos esos corazones tan buenos? 사탄이요, 내 마음 속에 내 삶 속에 죄를 넣는 거예요. Satanás cada vez nos mete pecados en nuestro corazón. 죄를 넣고 세상을 넣고 내 마음에 있는 평강을 도둑질하기를 원합니다. Cada vez nos mete el pecado y cada vez nos mete el mundo y cada vez nos roba la paz que tenemos en nuestro corazón. 사단이 내 마음에 잘못된 것을 들어오지 않도록 우리가 스스로 마음을 지켜야 돼요. Y cada uno debe proteger su corazón para que Satanás no pueda ingresarse más en su corazón. 때로는 내가 너무 직장이 너무 힘들어. 나 쉬어야 돼. A veces decimos, sí, estoy muy cansado. Un día debería descansar de mi trabajo. 나는 쉬는 시간이 필요해. Necesito tiempos para descansar. 내가 교제 참석하고 말씀 듣고 하면 나는 내일 일할 수 없어. Pero si dice, entonces si participo en las comuniones o en la palabra, ya no puedo descansar más. 그게 사단이 뒤에서 박수 치는. Entonces, si alguien que diga esto, Satanás estaría aplaudiendo detrás de esa persona. 피곤한 건 마찬가지예요. Todos sentimos cansados. 그러나 그런 힘든 상황에서 주 안에서 교제 생활하고 말씀 생활하면요, 내 영혼이 즐겁고 내 영혼이 힘을 얻고 내 이 육체가 피곤한 것을 이겨갈 수 있어요. Pero si aún así estamos dentro de la palabra de Dios, entonces mi alma tiene gozo y mi alma tiene paz y mi alma tiene fuerza. Y esa fuerza nos ayuda a vencer todos esos cansancios que tenemos en nuestro cuerpo. 한국에 있을 때 한 가정이 주님의 일을 막 하다 보니까 너무 피곤한 거예요. Cuando yo estuve en Corea, una familia vivía fuertemente por Dios, pero como vivía
tan fuertemente, estaban muy cansados en Sí. el mundo. 그래서 그 형제가 나는 좀 쉬어야 돼 하고 교제를 멀리하기 시작했어요. Por eso ese hermano un día decía que necesito tiempos para descansar y desde ese día empezó a alejarse de la comunión. 그런데 그렇게 마음 먹을 때 진짜 몸이 아파가지고 병원에 누워 있는데 아무것도 못 하겠어. 그 직장 모든 거에 다 스톱돼 버린. Pero cuando en el día en que decidió eso, tuvo una enfermedad muy grave. Por eso, por esa enfermedad tenía que estar echado en el hospital y tenía que detener todas las cosas del trabajo, del mundo, de la iglesia. 제가 그 신방했어요. Por eso un día visité a ese hermano. 자기가 하나님 앞에 잘못 마음 먹은 것 때문에 자기가 이 병원 생활하고 있는. Y el hermano dijo, por el corazón que tenía hacia Dios, ahora estoy echado en el hospital. 아 나는 쉬어야 돼 하니까 진짜 쉬게 만들어버린 거예요 하나님. Como el Algo así. hermano decía, necesito descansar, y por eso Dios le hizo descansar. 아무것도 할 수 없어요. 자기 지금 아내하고 두 딸이 있는데 아들 하나, 딸 하나. No podía hacer nada. Tenía su esposa, tenía su hijo y la hija. 어떻게 그 보양할 거예요? Entonces, ¿cómo podría cómo podría guiar a su familia? 그래서 제가 이 말씀을 줬어요. Por eso yo leí esa palabra. 우리가 주님 따라가면요 피곤할 수밖에 없어요. Cuando seguimos a Dios, claramente estamos cansados y sentimos cansancios. 그러나 때로는 하나님 우리에게 쉴 수 있는 시간도 주신다는 거예요. Pero aún así, a veces Dios nos da tiempos para descansar. 여러분 산손 아시죠? 산손. Conocen a Sansón, ¿no? 산손이 나귀뼈 한 개 가지고 1,000명을 죽였어요. Sansón mató a 1000 personas teniendo una quijada de un asno en la mano. 1,000명 죽이고 나니까 얼마나 피곤했는지 아무것도 할 수 없이 떨어진 거예요. Pero cuando llegó a matar 1000 personas, estaba demasiadamente cansado que no podía hacer nada. 만약에 그때 블레셋이 왔으면 삼손은 죽을 수밖에 없어요. Pero si en ese momento, si hubiera llegado más filisteos, entonces Sansón habría muerto. 근데 하나님이 어떻게 해줬어요? Pero Dios, ¿qué le hizo? 그 옆에 있는 샘을 하나 터줘가지고 삼손이 그 샘을 마시게 했어요. Dios sacó fuentes de agua debajo de la tierra, desde el debajo de la tierra, y le hizo tomar agua a Sansón. 그 샘이 에낙고래요. Y esa fuente de agua se le llama Enacoré. 우리가 직장 생활해야 되죠. 교회 생활해야 돼. 얼마나 피곤해요. Debemos trabajar en el mundo, en el empleo, dentro de la iglesia. ¿Cuántos trabajos tenemos? 너무 바쁘고 피곤할 때는 내 마음이 평강이 좀 이렇게 깨질 때가 있어요. Cuando estamos demasiadamente ocupados, hay algunas veces que se quiebra la paz que tenemos en el corazón. 예수님 쫓아다니는 제자들도 얼마나 피곤했겠어요. ¿Cuántos cansancios habrá tenido los discípulos que seguían a Jesús? 여러분, 예수님 쉴 새 없이 다녔어요. 쉴 새 없이. Porque Jesús siempre andaba sin parar hacia todos los lugares. 제자들이 따라가는 게 피곤한 거예요. 예수님이 잠깐 어디만 갔다 오면 제자들은 졸고 있어요. Entonces los discípulos tenían estaban muy cansados. Y cuando Jesús se iba un rato a un lugar, los discípulos quedaban dormidos. 그래서 예수님은 점심 잡수실 시간도 없으셨다고 돼 있어요. Por eso Jesús dijo que ni tenía tiempos para comer para comer en la tarde. 그러나 예수님이 하나님의 뜻을 위해서 기도하고 이제 마지막 십자가 앞에 나갈 때 제자들에게 얘기합니다. 잠깐 쉬어라, 잠깐 쉬어. Pero en el momento, unos días antes de ser crucificado, Jesús dijo a sus discípulos que descansen por un rato. descanse. 우리에게도 쉬는 시간 줘요, 안 줘요? De esa forma, ¿Dios nos da tiempos para descansar o no? 네, 나로 no. 줘요. Nos da. 근데 지금 내가 피곤하니까 그거 불편하고 있으면 내 마음 평강이 깨지는 거예요. Pero si cada momento nos quejamos porque estamos cansados, entonces esa paz se quiebra. 주님이 줄 때 쉬어야 돼. 주님이 줄 때. Debemos descansar cuando Dios nos permite. 저도 이게
감기가 확 오니까요. 뭘 할 수가 없어. 뭘 할 수가 없어. Yo también cuando me resfrié no podía hacer nada. 쉬라 이거예요, 쉬라. Y Dios, no, Dios decía que descansen. 나에게 건강 안 주면 내가 어떻게 주님 일을 하고. Si Dios no me permite la salud, ¿cómo podría trabajar por Dios? 나에게 마음과 삶을 주지 않으면 어떻게 주님 일을 하겠어요? Si Dios no me permite el corazón y si Dios no me permite la vida, entonces ¿cómo podría vivir por Dios? 그래서 우리는 피곤해도 따라가는 거예요. Por eso, aunque estemos cansados, debemos seguir a Dios. 그럴 때 내 육체는 피곤한 것 같지만 내 영혼은 즐겁고 내 영혼의 그 평강이 계속 유지되면요. 그 피곤한 육체를 컨트롤할 수 있어요. 이겨나갈 수 있어요. Al momento podría parecerse que estamos muy cansados, pero cuando seguimos viviendo por Dios, nuestra alma tiene gozo y nuestra alma tiene fuerza. Y por esa fuerza que Dios nos da, podemos controlar el cuerpo que está cansado. 우리 아르헨티나 교회는요, 다 젊은 사람들. Ahora la iglesia de Argentina, todos son jóvenes. ¿sí? 아무리 피곤해도 그 다음 하루 잠은 끝이요. Aunque están muy cansados, si duermen una noche, se termina todo, se recupera. 얼마나 우리가 쉬어야 피곤이 풀려요? ¿Cuántos días tendríamos que descansar para que se quite ese cansancio? 하나님은 우리에게 젊음을 주셨어요. 젊은 사람은 단 몇 시간만 자도 피곤이 풀리는 거예요. Dios nos dio la juventud y los jóvenes cuando duermen una noche se quita todo el cansancio. 하나님께 맡겨야 되는 거예요. Debemos encargar a Dios. 쉴 때 쉬고 일할 때 일해야 돼요. Cuando descansamos debemos descansar y cuando trabajamos debemos trabajar. 언제 쉬어야 돼요? ¿Cuándo debemos descansar? 교제 없는 날 쉬셔야 돼요. Tiene que descansar un día donde no haya comunión. 말씀 없는 날 쉬셔요. Tiene que descansar un día donde no haya palabra. 말씀 있고 교제가 있는데 그때 내가 쉬고 있다. 내 영혼이 피폐해지고 내 평강이 깨지는 거예요. Si descansamos en un día donde hay palabras y en un día donde haya comuniones, entonces nuestra paz se quiebra. 화단 구석에 장미 한 송이가 이렇게 피어 있어요. 화단이. En una tierra había una flor, había una rosa, 근데 이 로사가요 늘 불평하는 거예요. 불평. pero esa rosa siempre se quejaba. 시작할 때 불평부터 시작해. Siempre comenzaba quejando. 밤이 되면 춥고 어두워서 못 있겠다. 거실로 옮겨달래. La rosa se quejaba diciendo, en la noche hace frío y está muy oscuro. Por eso le pedía a su dueño que le mueva hacia el salón grande. 그래서 주인이 장미를 화분에 거실에다 옮겨놨어요. Por eso el dueño de la rosa lo movió la rosa hacia una maceta y lo trajo hacia el salón. 이제 거실에 놓으면 이제 감사해야 되는데 또 불평하는 거예요. 또. Pero cuando lo mueva hacia el salón, la rosa tenía que haber agradecido, pero otra vez comenzaba quejando. 나비가 안 오니까 창가에다 옮겨달라는 거예요. Como las mariposas no venían hacia la rosa quejaba diciendo que le mueva hacia las ventanas, 나비가 와야 된다는 거예요. diciendo que las mariposas se tienen que venirse. 이제 창가에다가 옮겨줬어. Por eso le movió cerca de las ventanas. 자, 그러면 이제 감사해야죠. 따뜻해지요. 또 나비도 오죠. Entonces tendría que agradecerse porque está dentro de la casa, cerca de las ventanas, las mariposas vienen. 근데 창가는 또 고양이가 다녀, 고양이. Pero por las ventanas siempre andaban los gatos. 그러니까 이제 이 장미가 또 불평하는 거예요. 고양이가 안 다니는 꽃병에다 옮겨달라는 거예요. Y otra vez la rosa se quejaba diciendo que le mueva a un lugar donde no haya gatos. 그래갖고 이제 잘랐어요. 그래갖고 꽃병에다가 담아놨어요. Por eso otra vez lo movió la flor hacia un lugar donde no haya gatos. 네. 그런데 가만히 있으니까 자기가 있었던 자리가 제일 좋은 자리였던 거예요. Pero cuando la rosa pensó profundamente, el lugar donde estuvo al principio era el lugar más bueno. 그래가지고 제자리에 화단에다가 제자리에 심어주세요. Por eso la flor decía que le mueva hacia el primer lugar donde estuvo. puede mover.
Ya, cortado. ¿Qué cosa cortado? Raíz no tiene raíz. 여러분, 우리는 하나님이 내게 주어진 자리가 제일 좋은 자리고 제일 감사할 자리예요. El lugar que Dios nos dio es el lugar más bueno y es el lugar más bueno para agradecer hacia Dios. 불평하기 시작하면요, 그때부터는 계속 내 마음의 평강이 깨져버립니다. Si empezamos a quejarnos, entonces la paz de nuestro corazón se quiebra. 좋은 옷, 좋은 차, 좋은 음식 먹어도 불평하는 사람은 계속 불평해요. Aunque tenga buenas comidas, buen auto, buena casa, las personas que quejan no se paran de quejar. 그러나 늘 감사하는 사람은 그 주변 환경이 영향을 받지 않습니다. Pero los que siempre viven, los que siempre agradecen, no se quejan, aunque se cambie su ambiente. 항상 힘이 되는 아니모 해주는 말을 하게 되면요, 내 삶이 계속 세워지는 거예요. Si cada vez decimos las palabras del ánimo, entonces nuestra vida se hace más fuerte. 내 마음에 평강이 있고 내 마음에 강 같은 주님의 은혜가 흐르고 있다면요, 내 삶이 더 아름답게 되고 이 세상의 많은 어려움도 극복할 수 있어요. Si tenemos esa paz y si tenemos esa gracia como el río que Dios nos da, entonces podemos ir venciendo todas las dificultades y todos los problemas de este mundo. Vamos a buscar Proverbios 14. Proverbios 14, versículo 30, dice: el corazón apacible es vida de la carne, mas la envidia es carcoma de los huesos. 자, 마음의 화평, 마음의 평강은 내 육신이 생명이고, 그러나 시기와 그 말에 내가라는 말은요, 자기 삶이 피폐해지는 거예요. Como dice la palabra, el corazón apacible es vida de la carne, pero los que siempre tienen envidia o se quejan, siempre no se sacia. 암 환자들도 그 암이 계속 퍼지잖아요. A las personas que tienen cáncer, ese cáncer no se para en ese lugar, sino cada vez se amplía. 근데 그 암의 그 세포가 퍼지지 않도록 절제시키고, 그리고 암 세포를 줄일 수 있는 세포가 엔돌핀이랍니다. 엔돌핀. Pero hay una célula que detiene el avance del cáncer y lo controla para que ya no se avance más. 이 엔돌핀이라는 게 사람에게 나와요. Y esa endorfina sale desde el cuerpo de las personas. 그 언제 엔돌핀이 쏟는다는 거예요? Pero ¿cuándo sale? 즐거운 일이 생길 때 내 몸에 엔돌핀이 쏟아요. Cuando estamos felices o cuando sentimos felicidad, esa endorfina sale de nuestro cuerpo. 내 마음이 감동되는 걸 볼 때 이 엔돌핀이 쏟아요. Y cuando sentimos inspiración de algunas cosas, todavía salen más endorfinas. 그리고 가장 엔돌핀이 극도로 아주 나올 때가 있어요. Y hay un momento donde salen muchísimas, demasiadas endorfinas. 언제일까요? ¿Cuándo será? 언제 가장 감동이 되고 언제 가장 기쁠까요? ¿Cuándo tendríamos más gozo y cuándo tendríamos más inspiración? ¿Cuándo? 여러분, 우리가 영화 보고도 감동이 되는 일들이 있죠. Hay muchos momentos donde sentimos inspiración o felicidad al ver una película, ¿no? 언제 사람이 가장 기쁠까요? 최고조로. Pero ¿cuál será el momento en que una persona siente más felicidad o más gozo en su vida? 구원받을 때. Es cuando recibe la salvación. 구원받을 때 가장 기뻐요. Cuando recibimos la salvación, sentimos más felicidad. 제가 중국에서 한 형제님이 암이 4기래 가지고 다 퍼졌어요. 다 퍼졌어요. Antes, cuando estaba en China, vi a una persona que tenía cáncer y ese cáncer era muy grande. 그런데 이분이 말씀을 듣고 구원을 받았어요. Pero esa persona
escuchó la palabra y después recibió la salvación. 물론 전체가 그러지는 않습니다. 특별한 사람들이 있어요. Pero no todo, pero esto no es un caso en que aparece hacia todas las personas. Hay algunas personas especiales, 그가 구원받고 나서 너무 즐거운 거예요. pero cuando esa persona recibió la salvación, tenía demasiada felicidad 그리고 나서 계속 가족들에게 전도하고 사는 거예요. y cada día vivía predicando hacia sus familias. 전에는 투병 생활하면서 암하고 싸웠는데 지금은 전도하면서 영적인 전쟁을 하는 거예요. Antes solamente peleaba por su cáncer, pero ahora estaba peleando para predicar a su familia. 그렇게 사니까요, 한 사람이 막 계속 구원받는 거예요. Y como vivía de esa forma, cada vez había más personas en que recibían la salvación. 그 마음이 어떻겠어요? Entonces, ¿cómo se sentiría su corazón? 계속 기쁨이 계속 흐르지 않겠어요? Cada vez no habría más gozo y más felicidad. 또 구원받은 거 보니까 또 기뻐. Cada vez otra persona, nuevas personas, cada vez recibía más personas la salvación. 나중에 한참 지나서 병원에 갔는데 암세포가 다 없어졌다는 거예요. Pero después de muchos tiempos fui nuevamente al hospital y cuando revisó, el doctor le decía que se había desaparecido todo el cáncer. 자, 암세포를 누가 죽이냐고요. Pero ¿quién habrá matado a todo ese cáncer? 마음이 즐겁고 그 즐거움이 계속 되니까 자기도 그 암세포를 이길 수 있는 힘을, 엔돌핀을 하나님 주신 거예요. Como cada vez sentía felicidad y gozo al predicar a otras almas, sentía demasiada felicidad que le salían muchas endorfinas para reducir el cáncer. 그 사람이 즐거울 때 막 호탕하게 웃잖아요. 엔돌핀이 많이 발생하는 거예요. Por eso cuando las personas sienten mucha felicidad, se ríen, ¿no ve? Se ríen, ¿no? Y ese momento es el momento en que salen endorfinas. 그래서 형제 자매들 중에 잘 웃고 이렇게 호탕하게 하는 사람은 수명이 길 거예요. Por eso si vemos entre los hermanos, si vemos a un hermano que se ríe fuertemente, ¿no? Entonces ese hermano creo que vivirá por mucho tiempo. 이렇게 웃으면 엔돌핀이 솟아요. Porque cuando ríe, sale células muy buenas dentro del cuerpo. 근데 늘 근심 속에 살아가. Pero si vivimos siempre dentro de la preocupación, 웃음이 나와요? entonces saldrá risas. 늘 돈 걱정하고 살아가요. No, siempre vivimos preocupando del dinero. dinero. Siempre allá oscuro cara. Proverbio, vamos a buscar, 17. Proverbios, capítulo 17, 22. versículo 22. Proverbios capítulo 17, versículo 22 dice, el corazón alegre constituye buen remedio, mas el espíritu triste seca los huesos. 마음이 즐거운데 그보다 더 좋은 약이 어디 있어요? ¿Qué medicamento más bueno habría cuando las personas están alegres? 그러니까 마음이 이렇게 상해 있고 근심이 있으면요, 내 몸이 뼈가 마르는 거예요. 건강이 충나는 거예요. Pero cuando sentimos tristezas, temor o miedo o estrés, entonces cada vez el cuerpo va muriendo. 마음이 즐거워야 되죠. Tendremos que tener felicidad. 18, 14. Capítulo 18, versículo 14. Dice, el ánimo del hombre soportará su enfermedad, mas ¿quién soportará al ánimo angustiado? 사람이 즐겁고 그리고 늘 웃을 일이 있으면요, 그 병을 치료하는 거예요. Cuando un hombre tiene felicidad y si tiene paz, entonces puede tener la fuerza para vencer a todas esas debilidades. 그러기 위해서는 이제 세상 것을 좀 이렇게 내려놓는 마음을 가져야 됩니다. Y para tener ese corazón, para tener esa fuerza, debemos ir soltando las cosas de este mundo. 놓는 사람이 얻는 거예요. Los que sueltan pueden obtener más cosas. 세상 것을 주려고 하는 사람은 하나님이 주신 것을 받을 수가 없어요. Los que intentan agarrar las cosas del mundo no pueden agarrar las cosas que Dios nos da. 전에 한번 원숭이가 봤죠, 그 집회. Vieron en el seminario, ¿no? 원숭이 잡으려고 이만한 불에다가
원숭이 좋아하는 걸 넣어놨어요. Para atrapar a un mono, dejó muchas cosas que le gustaban al mono. 원숭이가 자기 좋아하는 걸 꽉 잡고요. 이거 안 놔, 안 놔. Y el mono vino a agarrar las cosas que le gustaban y no soltaba. 아니 사람이 오니까 도망가야 되잖아. 안 도망가. Pero cuando venían las personas, tenía que huirse, pero no se huía. 이거 꽉 쥐고 있는 거예요. Y seguía agarrando fuertemente. 결국 붙잡히는 거예요. Y al final es atrapado. 그러니까 우리가 세상 사는 거는 잠시예요, 잠시. De esa forma, nosotros vivimos un rato en este mundo. 하나 예수님이 이제 오는 시기가 다가왔잖아요. 우리는 그거의 삶의 목적을 맞춰놓고 살아야 되는 거예요. Porque ya está cerca la llegada de Jesús y nosotros debemos dejar nuestros propósitos a eso. 먹고 입고 내 가족들이 건강하게 살면 그것으로 감사해야 돼요. Si tenemos comida para comer y casa para dormir, y si tenemos salud dentro de la familia, eso por eso debemos agradecer. 더 다른 거를 생각하니까 자꾸 세상에 기웃거리게 되고 죄가 들어오게 되고 내 마음이 뺏기게 되고 그러면서 세상 걱정과 근심으로 빠지게 되는 거예요. Pero como cada vez pensamos en otras cosas del mundo y como cada vez agarramos las cosas del mundo, entonces cada vez la paz se quiebra. 그래서 우리가 주신 평강, 마음이 주신 평강, 그 올 한 해 우리 구원을 주셨고 그걸 계속 주시길 원해요. Entonces esa paz que Dios nos da, Dios ya nos dio la salvación en este año y nos quiere seguir dando la paz en medio de nuestras vidas. 내년에 주님 오신다 그러면 우리 뭐 하고 살겠습니까? Si Dios dice que vendrá el próximo año, entonces ¿qué debemos hacer? 주님 만날 준비하고 살아야죠. Debemos vivir preparando a conocer a Dios. 세상 사는 것에 너무 마음 뺏겨서 사는 게 아니죠. No debemos vivir solamente para el mundo. 그래서 얼마의 시간이 남을지는 아무도 모르지만 세상 돌아가는 것은요 이제 다 끝났죠. 이제 적그리스도 출현하기 위한 그 준비도 지금 막 하고 있는 거 보이잖아요. Ahora, aunque nadie sabe cuándo vendrá Jesús, ahora vemos que todo está preparado para el fin del mundo. 미리미리 준비하는 사람은요 당황하지 않습니다. Los que preparan de antemano no tienen preocupaciones cuando llega el momento. 미리미리 준비한 사람하고 그렇지 않은 사람 재난이 왔을 때 어떨까요? Cuando comparamos a una persona que se ha preparado de antemano y a otra persona que no se ha preparado, entonces, ¿quién tendría problemas cuando llega un desastre? 우리는 이제 앞으로 무슨 일이 벌어질지 모르고 그 전에 주님 오신다는 걸 믿고 하늘에 대한 소망으로 살기를 바라겠습니다. Nosotros siempre debemos pensar que Jesús está cerca y siempre debemos vivir agarrando el gozo que Dios nos da. 오늘 여기까지 말씀드리고 또 다음 주에 계속 이어서 말씀하겠습니다. Hoy terminamos hasta aquí y vamos a seguir la próxima semana. 같이 기도하겠습니다. Vamos a orar juntos. 주님 감사합니다. Dios, te damos muchas gracias. 우리를 구원해 주시고 하늘의 소망을 주셨습니다. Nos diste la salvación y nos diste la esperanza hacia el cielo. 우리의 믿음 없는 것을 하나님 또 용서해 주시고 또 주님을 따르는데 많은 제약된 것들 또 버릴 수 있는 저희들 되게 도와주옵소서. Nos perdonaste todos nuestros pecados y nos diste gozo. Y ahora queremos vivir agarrando ese gozo que nos das. 또 우리에게 올 한 해 주셨던 많은 은혜와 주님의 사랑, 내년 한 해도 그 은혜와 사랑 속에 살아갈 수 있기를 간절히 원합니다. Y el amor y la gracia que nos diste y la abundante gracia que nos diste en este año, queremos vivir siguiendo con el mismo amor y con la misma gracia en el año que viene. 더 많은 영혼들이 이 복음을 기다리고 있습니다. Muchas almas están esperando a este evangelio. 우리가 그 복음 전하는 일에 귀하게 쓰임 받는 저희들 되게 도와주옵소서. Ayúdenos para que podamos servirte en ese trabajo. 예수 그리스도의 이름으로 감사의 기도 올렸나이다. Oramos agradeciendo. 아멘. Amén. En el nombre de Jesucristo. Amén.
찬송하겠습니다. Vamos a cantar juntos.